Уӕ хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Паддзахадон телекомпани Иры эфир информацион рауагъд «Абон», ӕмӕ ӕз йӕ амонӕг Биазырты Стелла. Цыбыртӕй нӕ абоны рауагъды. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан схорзӕхджын кодта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстыл 80 азы сыххӕсты цытӕн мадзал флешмоб «Уӕлахизы вальсы» организаторты. 28 рауагъдоны Цхинвалы районы администрацийы бӕрӕгбонон мадзал сарӕзтой районы скъолаты рауагъдонтӕн. Хӕст, уарзондзинад ӕмӕ рӕстдзинад. Паддзахадон драмон театры премьерӕ «Хӕсты уынӕр» иузӕрдионӕй нӕ ныууагъта сценӕмӕкӕсджыты. Ӕвзонг фӕлтӕры патриотон хъомылад у ахуыргӕнджыты фыццаградон хӕстӕй сӕ иу, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстыл 80 азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзал флешмоб «Уӕлахизы вальсы» организатортӕ ӕмӕ хайадисджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Зӕгъгӕ, 800-йӕ фылдӕр сывӕллоны иу мадзалы хайад райсой, уый ӕнцон хъуыддаг нӕу. Фӕлӕ ахуыргӕнджытӕ бацархайдтой ӕмӕ равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзад, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Президент Гаглойты Алан схорзӕхджын кодта Цхинвалы скъолаты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуырады ӕмӕ зонады министрады кусджыты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизыл 80 азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзал флешмоб «Уӕлахизы вальс» бацӕттӕ ӕмӕ ауадзыны тыххӕй. Тынг ӕхсызгон мын у, ахӕм къордӕй абон кӕй ӕртымбыл стӕм. Иумӕ нын кӕй бантыстис ахӕм рӕсугъдзинад саразын. Фарастӕм майы. Ам нӕ уыдтӕн, Мӕскуы уыдтӕн, фӕлӕ уӕдмӕ дӕр цы федтон мӕнӕ нӕ театралон фӕзуаты. Ӕрмӕст уый дӕр фаг уыдис, цӕмӕй йӕ бамбарӕм, сахастон ис иумиаг хъуыддагмӕ, паддзахадон мадзӕлттӕм ӕмӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ иумӕ. Нӕ сывӕллӕттыл кӕй фыдӕбон кӕнут мӕ Ирыстонӕн сӕ кӕстӕр фӕлтӕрты раст фӕндагыл кӕй вӕрут мӕ сӕ мадау кӕй хъомыл кӕнут, уый дӕр нӕ алчидӕр уыны, мӕ тынг дзӕбӕх ӕмбары. Гаглойты Алан банысан кодта, ӕвзонг фӕлтӕрты патриотон хъомыладмӕ ахуыргӕнджытӕ стыр хайбавӕрд кӕй хӕссынц, уый. Алчидӕр нӕ уыцы фӕндагыл рацыди, мӕнӕ ам дӕр ис, мӕнӕн дӕр ахуыргӕнджытӕй дӕр, кӕдоны раз схъомыл дӕн, кӕдоны къухтыл рацыдтӕн, куыд фӕзӕгъын байдайынц. Тынг ӕхсызгон мын у, ӕхсӕн мӕн ӕвзонг фӕсивӕд кӕй ис. Ӕви уый малы хатт дӕр хон байдайы, ахуыргӕнджытӕ нын нӕ фаг кӕнын, уый предметтӕ, кӕдон абон дӕр стыр проблемӕтӕ, йӕхӕдӕг ӕмӕ нӕ хуыздӕр зоны. Мӕн фӕнды Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизыл 80 азы сыххӕсты цытӕн парад ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ сорганизаци кӕныны ӕмӕ ауадзыны хайад чи райста, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр бузныг зӕгъын. Республикӕйы мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ацы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕ архайды фӕрцы. Ныфс мӕ ис, сымах дарддӕр дӕр активонӕй кӕй архайдзыстут райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн, банысан кодта Гаглойты Алан. Абон Уӕрӕсеимӕ иумӕ йӕ история дӕр, йӕ уӕлахиздзинад дӕр чи хъуыды кӕны, уыцы бӕстӕтӕй сӕ иу у Хуссар Ирыстон дӕр. Ӕз уын ӕргомӕй зӕгъын, мӕнӕ Владимир Владимировичимӕ куы ӕмбӕлдыстӕм Москвайы парады бон, уым 10 сахатыл уыд, ам та 11-ыл. Уымӕ гӕсгӕ нысан раарфӕ кодтам, уый дӕр арфӕйы ныхӕстӕ загъта ӕмӕ зӕгъын, махмӕ дӕр 11 сахатыл военный парад дӕр уыди. Мӕн уыди тынг ӕхсызгон. Мӕнӕ цы паддзахады кой кодтам, уымӕн йӕ фӕстӕ йӕ бартӕ дӕр, йӕ хӕстӕ дӕр йӕхимӕ чи райста, уый у абон Уӕрӕсейы Федераци. Уыдон куыд кӕной, мах дӕр кӕнӕм афтӕ. Нӕ фыдӕлтӕ иу хатт уыцы фӕндаг равзӕрстой, ӕмӕ мах дӕр уыцы фӕндагыл дарддӕр цӕуӕм. Нӕ рыст дӕр иу у, нӕ уӕлахиздзинад дӕр, федтам ӕй мӕнӕ нӕуӕг историяйы дӕр, 2004-ӕм аз дӕр, ӕстӕм аз дӕр, абон дӕр ӕй уынӕм, абон та Ирыстоны хъӕбултӕ дӕттынц сӕ цард, цӕмӕй ӕртӕ Донбассы цы адӕмы ӕфхӕрдтой, ӕвс адӕм, ӕвс фыдӕбонӕй ссӕрибар кӕнынмӕ. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ ахуырады къабазы кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизыл 80 азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзал флешмоб «Уӕлахизы вальс» бацӕттӕ кӕныны ӕмӕ ауадзыны тыххӕй. Объявить благодарность Каргиевой Анне Леонидовне, консультанту отдела дополнительного образования по специальности. Спасибо за внимание. Ну, спасибо вам. Еще раз с праздником. Удачи и успехов. Хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдон ӕхсӕн уыд Советон Цӕдисы хъайтар Кобылты Сергийы лӕппуйы чызг дӕр. Бондаен ашы бӕрӕгбон, особый бӕрӕгбон, нӕ? И моя внучка, героя Советского Союза, кӕуылты хъуыддаг у. Иу хатт дӕр ма дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, ӕмӕ нӕниз у. Спасибо. Я хочу вам сказать от всей нашей надежной команды большое спасибо, что вы так высоко оценили нашу работу. Я вас уверяю, мы надежные люди, всегда готовы поддержать, Спасибо. Подставить плечо и всех с праздником. Пусть эти праздники будут в ваших домах, в ваших сердцах, в ваших душах, чтобы быстрее закончилась война, и мы немножко вздохнули. Хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕвзонг ахуыргӕнджытӕ дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕддӕриддӕр ӕхсызгон у ахуырады къабазы ӕвзонг специалистты кусгӕйӕ уынын. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ хистӕртӕ тынг дзӕбӕх хъуыды кӕнынц, уыдис рӕстӕг ӕмӕ бынтон куыддӕр раихсыдысты не скъолатӕ. Ӕмӕ мын ӕрдӕбон дӕр куы ӕрбахызтӕн иппӕт фӕсивӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр рӕмбырд ӕхсызгон. Бирӕ мӕн. Розаис мӕнӕ ӕрдӕбон Лунда куыд загъта Константиновна, мы там все одна большая команда. Тынг растӕй загъта, мӕ дын кӕсы командой. Машы командой семӕ иумӕ кусын куыд базонӕ ахӕм арфӕ. Дӕ бирӕ взонг лӕппу дӕ, нӕ дарддӕр дӕхи дарддӕр рухс кӕнӕд. Нӕ сывӕллӕтты амоныс, нӕ фыдӕбон кӕны сӕ бынӕй та дӕ зӕрдӕ куыд рухс кӕна, цы ахӕм арфӕ. Хорзӕхтӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыдон ӕхсӕн ис Гаглойты Аланы ахуыргӕнӕг дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры онг дӕр хъарм ахастимӕ ӕрымысы скъолайы азтӕ ӕмӕ йӕ ахуыргӕнджыты се ппӕты дӕр. Дӕ бон куы зыдтон, зӕгъӕн, ӕз дӕр абон дӕр афтӕ дардмӕ дӕр куы бойдӕ нӕ адӕймаг йӕхи йӕ сабибонтӕ ӕрымысын бойдӕ. Ӕмӕ сагӕй дӕр мӕнӕ пионер вожатая тӕсыди, мӕ махӕн дӕр-иу куы-иу кӕдӕм фӕрастыстӕм, куы кӕдӕм, нӕ скъолайы дӕр. Стыр бузныг алшай тыххӕй дӕр. Конечно, ӕнхъӕл никуы уыдтӕн ӕз дӕр, ӕмӕ мын абон Хуыцаумӕ сӕрды фӕндаг афтӕ скӕнджынимӕ мын фадат уыдис, ӕмӕ мӕ ахуыргӕнӕгӕн хорзӕх дӕр радтон, мӕ йын бузныг дӕр зӕгъын. Скъоладзауты физикон хъомыладӕн ис стыр нысаниуӕг, ӕмӕ мын ӕхсызгон у, ацы фадыджы фӕстаг рӕстӕджы ӕвзонг ахуыргӕнджытӕ кӕй кусы, уый, банысан кодта Гаглойты Алан. Мах рӕстӕджы физкультурӕйы ахуыргӕнджытӕ нӕлгоймӕгтӕ фылдӕр уыд. Федтой чызджытӕ сӕ ныфс цы фидаугӕ дӕр кӕны. Мӕ бузныг, бирӕ стыр бузныг уын. Ахуыргӕнджытӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн ахӕм хъусдард ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Передаю Владимиру Николаевичу, учителю физической культуры Цхинвальской школы-интерната. Николаевич нӕ зивӕг дӕр, мӕ сӕрдӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, взонг лӕппу дӕр дзы ныссарӕдзӕн. Сӕрӕн бирӕ-иу хатт дарддӕр дӕр ахӕм энергия куыд уа, дарддӕр дӕр афтӕ дӕ ӕнӕниздзинад дӕр дӕ куыд амона, ӕмӕ мӕнӕ иуылдӕр мах дӕр разы кодтай, чи куыд чин кӕнӕм, ахӕм арфӕ ракӕн. Igazságobb bíró, hon rendelkezte nekem isztózsidette, zúthoz der, zöntcsönder, mehoz dzsindarok, de misztudó melesztő Ludwigimä ju bire felhaszkodtam. В том числе якуст фӕдыл дӕр. Мӕ-иу йӕ ныхӕстӕм адӕймаг иууылдӕр мӕнӕ йӕхи сывӕллӕттӕ сты. Мӕ дын стыр бузныг дӕ сӕраппонтӕ. Милиция фӕкуыстон, мӕ хомбеге рудност безопасности бирӕ мӕ фигарӕн. Стыр Уӕлахизыл 100 азы сӕххӕсты цытӕн Тлишмы Уӕлахизы вальсы хайад райстой 800 ахуыргӕнинагӕй ӕмӕ 500 ахуыргӕнӕгӕй фылдӕр. Спасибо вам за вклад в общее дело. Мӕнӕ Лунда куыд загъта. Мы все занимались и будем заниматься. Когда понимаем, что наше дело правое, что это правильная история. А правильная, наверное, ну, большего праздника на 80-летие такой войне, наверное, ну, в истории еще не было. Поэтому стыр бузныг уын дӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Нӕниз ут, арфӕгонд ут, нӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Ӕмбырды кӕрон ма президент ноджыдӕр иу хатт арфӕ ракодта хорзӕхтӕ чи райста, уыдонӕн ӕмӕ загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ ахуыры къабазы кусджытӕн се ппӕтӕн дӕр. Сымахӕн уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, ма уӕм бахатджынӕн алчидӕр уӕ йӕ коллективы адджын салӕмттӕ ӕмӕ стыр бузныгы ныхӕстӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Иу хатт дӕр ма уын бузныг, рдӕбонӕй мӕнӕ уӕхӕдӕг дӕр загътат, кӕд дугмӕ рӕстӕг ӕнцон нӕ у, уӕддӕр тасы фӕлварӕны сӕрты куыд ахизӕм ӕмӕ ӕнкъардӕй нӕ, фӕлӕ хъӕлдзӕгӕй, мидбылхудтӕй кӕрӕдзийыл горӕты дӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕтты дӕр куыд ӕмбӕлӕм, ахӕм арфӕ уӕд. Фидар командӕ стут, ӕмӕ размӕ куыд цӕуат, ахӕм арфӕ нын Хуыцау имӕ ракӕнӕд. Бирӕ баст и сымахыл, тынг бирӕ баст. Ӕппӕты зынаргъдӕр чи ис алы бӕстӕйы дӕр, нӕ кӕстӕртӕ. Ӕрдоны сомбон и сымахыл баст. Цы сӕ схъомыл кӕнат, куыд сӕ сахуыр кӕнат, афтӕ уыди нӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн йӕ сомбон. Мӕнӕн стыр ныфс стут, мӕ хӕрзы ныфсы ма куы фӕмӕнг кӕнат, ахӕм арфӕ уӕд. Скъоладзаутӕ ралӕууыдысты ӕмӕ сарӕзтой фест Уӕлахизы 80 азы. Ахуыргӕнинӕгтӕ равдыстой патриотизм ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн мадзал рауад ноджы ирддӕр ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр. Коцты Зӕринӕ, Куыдзойты Азӕмӕт, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информаци рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан фембӕлд уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагимимӕ. Ӕрдзырдтой куыстуаты архайды актуалон фарстытыл ӕмӕ сӕ разы лӕууӕг хӕстыл. Гассеты Ибрагим президентӕн радзырдта материалон-техникон базӕ сног кӕныныл цы куыст цӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министрадимӕ бадзырдты фӕлгӕтты кӕй райсдзысты сӕрмагонд техникӕ 40 иуӕджы. Ӕрдзырдта республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты пенситӕй сифтонг кӕныны фӕдыл цы куыст бакодтой, уый тыххӕй дӕр. Фембӕлды кӕрон паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта уӕлвӕткон системӕйы эффективондзинад ӕмӕ министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сӕхи хуыздӕр бацӕттӕ кӕной сӕрдыгон ӕрдзон зынгсирвӕзты фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнынмӕ. Афтӕ ма уӕлдай хъусдард аздахын кӕй хъӕуы дон ӕмбырдгӕнӕн объектты ӕдасдзинадмӕ. Рагон алайнаг адӕмты истори арфдӕр сахуыр кӕнын ӕмӕ йӕ парахат кӕнын. Ӕвзонг ахуыргонд Хетӕгкаты Яков Ереваны Скӕсӕн зонынады институты аспирантурӕйы ахуыргӕнгӕйӕ кусы уникалон архивтимӕ ӕмӕ историон документтимӕ. Ныфс ӕй ис, ацы архивтӕ кӕй баххуыс кӕндзысты ирон адӕмы раздӕры цардӕй бӕлвырддӕр информаци базонынӕн. Цы хъуыдытӕ ис ӕвзонг ахуыргондмӕ, уыдон нын йӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджы радзурдзӕн Плиты Яна. 2 азы размӕ Хетӕгкаты Яковы равзӕрстой Ереваны Уӕрӕсейаг-Сомихстойнаг университеты Скӕсӕн зонынады институты ахуыр кӕнын кӕй фӕндыд, уыдоны хсӕнӕй. Ӕвзонг ахуыргондӕн фадат фӕзынд Сомихстоны архивты сӕдӕгай историон документтимӕ кусынӕн. Ахуыргӕндтӕ ӕрывнӕлдтой дунейы рагон паддзахӕдты цардуаджы фӕдыл къухфыстытӕ сахуыр кӕнынмӕ. Яков сфӕнд кодта йӕ ахуыр Уӕрӕсейаг-Сомихстойнаг университеты Скӕсӕн зонынады фӕдыл институты адарддӕр кӕнын. Решение продолжить учебу было принято в соответствии с тем, что 2 года недостаточно для того, чтобы полностью охватить весь материал, который нужно обработать, перевести. И для личного научного роста, и в целом для пользы, да, для осетиноведения было принято соответствующее решение остаться на 3 года, продолжить обучение, более тщательно поработать в архивах, в надежде напороться на что-то еще неизвестное, не опубликованное, не переведенное. Да. Поэтому другого выхода нет, надо работать, надо развиваться, идти вперед. И я обрадовался такой возможности и остался. Ахуыргӕндты сӕйраг нысан, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыд ирон адӕмы истори сахуыр кӕнын. Историктӕй бирӕты хъуыдымӕ гӕсгӕ Сомихстоны архивон уагдӕтты ис бирӕ уникалон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ уыдон фӕрцы нӕ бон у ирон адӕмы ивгъуыды фӕдыл бирӕ радзурын. Помимо упоминаний самих алан или осов, найти очень, ну, это очень важно, найти образцы аланской или осетинской письменности или речи, потому что у нас мало памятников, например, аланского периода, они нам необходимы. Те же армянские источники, некоторые сообщают, что алан была письменность. Ӕвзонг ахуыргонд куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у рагон сомихаг ӕмӕ ма бирӕ ӕвзӕгтӕ зонын, цӕмӕй басгарынӕдты фӕдыл куыстытӕ ӕнтыстджынӕй раиртасой. Мы целиком погрузились в науку востоковедения. Это достаточно широкая наука, очень многокомпонентная. Я до этого ею никогда не занимался. И, конечно же, в определенных дисциплинах знаний не было. Мы эти знания получили там, будем получать дальше. А что-то и так было уже известно, понятно и было легко учиться. Ахуыргӕндтӕ ӕрмӕджытӕ агуырдтой рагон алайнаг паддзахады ӕмӕ адӕмты хсӕн политикон ӕмӕ экономикон бастдзинӕдты тыххӕй. Яков аспирантура каст фӕуыны фӕстӕ фӕнд кӕны йӕ зонындзинӕдтӕй канд Хуссар Ирыстоны спайда кӕнын нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг бӕстӕты дӕр ахӕм куыстытӕ бакӕнын. Есть возможность работать и за рубежом, и в России, и вообще везде, потому что для людей науки не принципиально именно усидчивость на одном месте. То есть бывает обычно приглашение, если вы специалист, например, та же армянистика, это достаточно узкая ниша, в ней не особо много специалистов, поэтому нужны бывают специалисты иногда в определенных университетах Европы, той же Российской Федерации. Ну, у нас школы армянистики ни в Северной, ни в Южной Осетии нету, соответственно, здесь тоже, может быть, это где-то пригодится. Плюс это работа по аланам, по их раннему периоду их существования и в дальнейшем в целом. И в общем, эта работа может быть над какими-то учебными в будущем материалами. Хетӕгкаты Яков ма фӕнд кӕны, кӕд бахъӕуӕд Хуссар Ирыстоны дӕр скӕсӕн зонынады фӕдыл скъола бакӕнын ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ ӕвзонг ахуыргӕндтӕн амонын. Плиты Яна, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал абон йӕхимӕ райста районы скъолаты рауагъдонты. Арфӕйы ныхӕстӕ, зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ традицион адджинаг. Фембӕлд уагъд ӕрцыд хъарм ӕмӕ хӕларадон атмосферӕйы. Рауагъдонты администрацийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ нӕ исӕн къордӕй нӕ басусӕг кодтой сӕ дарддӕры фӕндтӕ. Раарфӕ сын кодта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена дӕр. Ацы аз Цхинвалы районы ис 28 рауагъдоны. Ӕрвылаз дӕр сӕ районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал ӕрбахоны йӕхимӕ, раарфӕ сын кӕны ӕмӕ сын бакӕны зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Нӕ зонын, кӕдӕм фӕсӕуой. Уымӕ ирон адӕмӕн кадмӕ ӕгъдауӕйттӕ ис ныууадзӕ. Бӕззаты Инал банысан кодта, зӕгъгӕ, ныр сымах рахиздзыстут уӕ царды иууыл цымыдисондӕр рӕстӕгмӕ ӕмӕ сӕ бафӕдзӕхста, зӕххы къорийыл кӕмфӕнды куы уой, уӕддӕр хъуыды кӕной сӕ кад ӕмӕ намысыл, макуы фӕхудинаг кӕной сӕ ныййарджыты, сӕ раттӕг адӕм ӕмӕ Ирыстоны. Ахызтыстут фӕндагмӕ, кӕсы фӕндагыл нӕ хатт дӕр ма фелхатт кӕнын зӕнжинад дӕр джуджини, алчи дӕр джуджини, шарду офта хӕрд кӕм и уырдыг дӕр вӕййы, уырдыг кӕм и хӕрд дӕр вӕййы. Мӕ зӕнжинӕдтыл ма хъуыды кӕнут. Фӕлӕ зӕнжинӕдтыл дӕр ирын ахизат. Уый шардастен чун дӕр джени шарен. Мӕ фӕндагыл шауты вита васумбун, мӕ васумбун рӕсугъд уат. Амондджын ут, чызджытӕ дӕр, лӕппутӕ дӕр, мӕ лӕппутимӕ ныхас кӕнгӕйӕ, мӕн ӕрдӕбонты загътой, замзайӕн, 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 кӕсыдӕртӕ джыдтӕ мӕ сӕ бынаты чи зайы, уыдонӕн фӕзӕгъдзынӕ. Бынаты сывзӕрзинад саразат. Уымӕ мад мӕ фыды худинаг кӕнджыстут, мӕ скъола рашыдыстут, мӕ къабӕзтӕ уый худинаг кӕнджыстут. Фӕлӕ дӕмӕ куы ахизат, куы уымӕй бахизат, дӕмӕ куы ахизат, уӕд уымӕ мад мӕ фыды ник фӕхудинаг кӕнджыстут, худинаг кӕнджыстут Ирыстон адӕмы. Мӕ хуыцау сӕ балӕвар кӕнӕд, бынаты дӕр кадджын мӕ гъдауджын суӕд. Уӕ фыдӕлты намыс бынмӕ ма кӕнут, размӕ кӕнут. Цхинвалы районы администрацийы ахуыры хайады гӕс Козаты Олег дӕр арфӕйы ныхӕстӕ загъта рауагъдонтӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕ професситӕ ис, фӕлӕ зӕххыл иууыл хуыздӕр дӕсныйад у адӕймагдзинад ӕмӕ йӕ макуы фесафут. Куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ та ацы аз дӕр Цхинвалы районы администрацийы фӕсивӕды хъуыддӕгты хайад администрациимӕ иумӕ фӕтымбыл кодтой нӕ районы рӕсугъд рауагъдонты. Сӕрды фӕндагыл ныллӕууыдыстут. Ӕмӕ уын рӕсугъд фӕндаг сыфӕуа ӕвсӕмуд уӕвӕт. Мӕнӕ куыд фӕзайынц даргъ ӕмӕ уӕрӕх фӕсӕут уӕ сӕрды фӕндагыл. 10-21 азы скъолаты ахуыр кодтат хӕуым уӕ хъомылгӕнджытӕн, уыдон уыдысты фыццӕгӕм къласӕй 11-ӕм къласмӕ уӕ ахуыргӕнджытӕ, уӕ дыккаг ныййарджытӕ. Бузныг сын зӕгъын. Ӕз дӕр уын арфӕ кӕнын, скъола кӕй фестут. Бирӕ арфӕтӕ уын фӕдзырдтой ӕмӕ уыдон иуылдӕр цы сыххӕстой. Фӕнды мӕ, цӕмӕй уын ӕнтыстытӕ уа уӕ царды. Традицимӕ гӕсгӕ рауагъдонтӕн цы адджинаг сцӕттӕ кодтой, уый алыг кодта рауагъдонтӕй сӕ иу. Мадзал бацӕттӕгӕнджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, рауагъдонты ӕрвылаз дӕр фӕхонынц се скъолайы фӕлварӕнтӕй куы ссӕрибар вӕййынц, уӕд. Сӕ иу Дудайты Станислав иумиаг паддзахадон фӕлварӕн радта Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ дзы ахизӕн балл кӕд 4 уыд, уӕд уый та райста 6 балл ӕмӕ рдӕг. Дудайты Станислав фӕцис Бихъары астӕуккаг скъола. Я думаю поступить на юридический И я к этому готовился, конечно, но я готовился без репетиторов, там, без всяких курсов, то есть, ну, по книгам, по нескольким видео в Ютубе. И по итогу я добился результата: 61 балл по русскому языку, 53 по обществознанию и по самому сложному предмету по истории 40 баллов. И это больше, чем надо. Хотел поздравить всех выпускников, своих учителей и директора, и также свою мать, потому что все они, ну, занимались моим воспитанием. Хъавын дарддӕр медтехникуммӕ ахуыр кӕнынмӕ. Куы фӕуон, уӕд та дохтыры профессимӕ хъавдзӕн. Абон бирӕтӕ не рбацыдысты бӕрӕгбонон мадзалмӕ, уымӕн ӕмӕ фӕлварӕнтӕ дӕттынц уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм, фӕлӕ сӕм сӕ лӕвӕрттӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты сӕ ахуыргӕнджытӕ. Уотаты Алена, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Сабыр рӕстӕг уа ӕви хӕстон, уӕддӕр адӕймагӕн иууыл ахсджиагдӕр уыд уарзондзинады ӕнкъарӕн. Афтӕ уыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы дӕр. Ӕмӕ ацы темӕ лӕмбынӕгӕй равдыста Виктор Розовы пьесӕйы режиссер Джелыты Хъазбег йӕ спектакль «Хӕсты уынӕр-ы». Йӕ премьерӕ ӕрӕмбырд кодта паддзахадон драмон театры ӕнӕхъӕн зал. Спектакльмӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Зӕрдӕмӕхъаргӕ истори иузӕрдионӕй никӕй ныууагъта, бӕлвырддӕрӕй Гобозты Агуындӕйы репортажы. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы сыххӕсты цытӕн паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд спектакль «Хӕсты уынӕр»-ы премьерӕ. Спектакль ӕвӕрд ӕрцыд советон фыссӕг, хӕсты хайадисӕг Виктор Розовы фыст зындгонд пьесӕмӕ гӕсгӕ. Ныффыста йӕ 1943 азы. Спектаклы режиссер у паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Джелыты Хъазбег. Премьерӕмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Спектакль сценӕмӕкӕсджыты ахаста Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты райдианы азтӕм. Сӕйраг архайджытӕ сты Бороздины бинонты уӕнгтӕ. Ӕвзонг Борис Бороздин сфӕнд кодта фронтмӕ ацӕуын. Йӕ уарзон чызг Вероникӕ уый фӕдыл базонгӕйӕ фӕхыл йӕ уарзонимӕ ӕмӕ йӕ цурӕй алыгъд, хӕрзбон ын нӕ зӕгъгӕйӕ. Борис фесӕфт ӕбӕрӕгӕй, йӕ уарзон чызг та йӕ ныййарджыты амӕлӕт ӕмӕ йӕ хӕдзар басыгъды фӕстӕ смой кодта, кӕй нӕ уарзта, ахӕм адӕймагӕй. Спектаклы актуалондзинад нӕ сафы абон дӕр. Уарзондзинад, рӕстдзинад ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ истори ныр дӕр у бирӕ азты размӕ куыд актуалон уыд, афтӕ. Тӕппуд, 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 Банысан кӕнын хъӕуы, спектаклы декорацитӕ ӕмӕ символикӕ дӕр уыдон баххӕст кодтой трагеди ӕмӕ хъӕбатырдзинады атмосферӕ. Фӕлӕ спектаклы сӕйраг символ уӕддӕр у рудзынг. Спектаклы райдианы хъайтартӕ рудзынгмӕ кӕсынц рухс фидӕны ныфсимӕ. Йӕ кӕрон та сӕ цӕсгӕмттыл сценӕмӕкӕсӕг уыны маст ӕмӕ сӕ ныфссастдзинад. Анна Михайловна, мӕ хъазӕн дӕ зӕрдӕмӕ цӕуӕд. Рӕсугъд. Тынг. Искуы йӕ батухдзынӕн ӕмӕ йемӕ ацӕудзынӕн ӕнӕсыбыртты. Кӕдӕм? Нӕ зонын. Зӕххы кӕронмӕ. Мӕлгӕ кӕнын, Анна Михайловна. Уый цытӕ дзурыс? Спектаклы фӕстӕ къухӕмдзӕгъд нӕ сабыр кодта дзӕвгар рӕстӕг. Паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй труппӕйӕн балӕвар кодтой дидинтӕ. Режиссер Джелыты Хъазбег бузныджы ныхӕстӕ загъта президент Гаглойты Аланӕн. Фӕнды мӕ зӕгъын арфӕйы ныхас Алан Эдуардович, бузныг театрмӕ кӕсут, хъус дарут. Дӕ фӕрцы рацыди абон ацы спектакль. Ныр стыр бузныг зӕгъын, бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут. Бузныджы ныхас цасдӕр мӕнӕ ацы хорз артисттӕн. Кӕдон абон ӕрхъуыды кодтой, кӕдон абон ссардтой номы гӕсгӕ уыцы адӕмы ном, абон сӕ цӕрдтӕ сӕ удӕн чи дӕтты хӕсты быдыры. Фӕлӕ мӕ гӕсгӕ Алцыдӕр у адӕймагӕй аразгӕ, махӕй, нӕхицӕй. Хуыцау афтӕ раарфӕ кӕнӕд, цӕмӕй райсомы бон хӕст макуы уа. Цӕмӕй райсомы бон ӕз дӕр иу хатт зӕгъдзынӕн, комедиты куыд ӕвӕрӕм, ахӕм амонд куыд уа, афтӕ. Бузныг уе ппӕтӕн. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада дӕр банысан кодта паддзахадон драмон театры куыст ӕмӕ сын арфӕ ракодта ног премьерӕйы тыххӕй. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты 80 азы юбилейы ӕвзӕрчыгӕн тынг хорз уаид ӕмӕ тынг раст уаид ашы спектакль Хуссар Ирыстоны арӕнтӕй ӕддӕмӕ дӕр куы ахизид, мӕ куы фенын кӕниккам Уӕрӕсе дӕр, куы фенын кӕниккам хӕсты тематикӕйыл цы фестивалтӕ цӕуы Уӕрӕсейы, уыдоныл дӕр искуы ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ дӕр уыдженис. Абоныл та арфӕ кӕнын нӕ театры труппӕйӕн, не сфӕлдыстадон къордӕн сӕ радон ӕнтыстимӕ. Стыр бузныг. Министр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахады сӕргълӕууӕджы рдыгӕй культурӕйы къабазы райрӕзтӕн ӕххуыс кӕнынӕн ис егъау нысаниуӕг. Бузныг фӕнды зӕгъын нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Алан Эдуарды фыртӕн, ӕдзухдӕр культурӕйы фадыгмӕ йӕ хъус кӕй дары, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ йӕ культурӕйы фарсмӕ чи ис, йӕ культурӕйы размӕцыдӕн чи ахъаз кӕны, уый, ӕвӕццӕгӕн, хайбавӕрд хӕссы йӕ нацийы сомбонмӕ. Уымӕн ӕмӕ нӕ культурӕ нацийӕн дӕр уӕвӕн нӕй. Ног спектакль равдисын республикӕйы культурон царды у ирддӕр цаутӕй сӕ иу. Хӕсты уынӕр бандӕвта алкӕуыл дӕр, сценӕмӕкӕсджытӕ залӕй хызтысты сӕ цӕссыгтӕ сӕрфгӕйӕ. Хӕсты темӕ алыхатт дӕр уӕззау у, фӕкуыдтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алыхатт дӕр адӕймагы тынг зӕрдӕмӕ ныхъхъар уыцы темӕ. Ашы аз 80 азы юбилей у ӕмӕ ашы мадзӕлтты хсӕн ашы спектакль у тынг актуалон. Ӕмӕ уӕлдай ӕхсызгон та мын уыди, хъыгагӕн, фыццаг хатт кӕсын нӕ молодой артисттӕ хъазтмӕ ӕмӕ се хсӕн и ме студентка дӕр, колледжы студентка Сабина. Ӕмӕ мын афтӕ ӕхсызгон уыдис, афтӕ дзӕбӕх ӕххӕст кодта йӕ рольтӕ, дыууӕ ролы. Постановка была трогательная, такая глубокая, душещипательная, искренняя очень. И, конечно, это было много обратной связи от зрительного зала. Конечно, понравилось. Очень приятно, что у нас представлена такая молодежь талантливая. Так что ждем дальнейших постановок, успеха и спасибо за работу. И отдельное спасибо за визуал. Я получила большое удовольствие. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абоны премьерӕ уыдис махӕн тынг ӕхсызгон, нӕхӕдӕг дӕр уым ӕрбассыдыстӕм, бакастыстӕм ӕмӕ нӕ зӕрдӕтӕ розӕгъгӕ ныууынгӕг сты ахӕм премьерӕ. Театры адӕмӕн зӕгъын бузныг, кӕй равдыстой ахӕм премьерӕ. Всем нам близка эта история, всем осетинам. Каждый через свою семью пронес эту историю. Спектакль особенный для меня лично, потому что там были мои самые любимые актеры, Танатия Чухеля, многие другие опытные актеры. Но мне отрадно видеть то, что молодые актеры, поколение профессионалов, талантливых молодых людей играли ничуть не хуже. Я думаю, что каждый сегодня в этом еще раз убедился. Премьерӕ хӕсты уынӕр ӕрмӕст Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты цаутӕ нӕ равдыста, фӕлӕ ма арфдӕр раргом кодта уарзондзинад ӕмӕ иузӕрдиондзинады темӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Фӕбӕрӕг сты Цхинвалы районы скъоладзауты хсӕн футболӕй турниры уӕлахиздзаутӕ. Аив хъӕзтытӕ ӕмӕ ирд эмоцитӕ турнир рауад цымыдисон. Ӕрыгон футболисттӕ схорзӕхджын кодтой майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Цхинвалы районы Дменисы хъӕуы скъоладзауты хсӕн уагъд ӕрцыд турнир футболӕй. Районы фӕсивӕды хъуыддӕгтӕ ӕмӕ спорты хайады сӕргълӕууӕг Бестауты Къӕдзӕх нын куыд радзырдта, афтӕмӕй спортивон мадзалы хайад райстой Цхинвалы ӕмӕ Дзауы районты ахуырдзаутӕ. Ацы турнир нын у плановый турнир. Дыууӕ нын сты, иу нӕм вӕййы хистӕр фӕлтӕрӕн. Мӕ нӕ кӕстӕр молодежь тынг интерес кӕнын байдам, смохӕн тадам кӕдыдзенис мӕ мӕнӕ сплан кодтам день молодежи 27-й мӕ нӕ районы командӕтӕ сты Хетагуровская, Сатикарская ӕмӕ Дменисский команда. Мӕ ма нӕм иу иннӕ районӕй фӕхуыдтам Дзауы командӕ дӕр. Спорт командайы хсӕн нӕм цӕуы чемпионаты хуызы. Сарӕзтам алчидӕр алкӕимӕ дӕр ахъаздзӕнис матч, фылдӕр очкотӕ чи сиса, уый сисдзӕн фыццаг бынат. Бестауты Къӕдзӕх ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм турнирты нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн ӕнӕниз цардуаг парахат кӕнынӕн, районы футболӕй хъазты ӕмвӕзад фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ арӕхстджындӕр ӕвзонг футболистты сбӕрӕг кӕнын. Ерысты хайад истой Сатихъар, Дменис, Къостайыхъӕу ӕмӕ Дзауы поселочы командӕтӕ. Ацы турнир фыццаг хатт аразӕм. Планмӕ бахастам мӕнӕн ацы аз фыццаг хатт у, фӕлӕ йӕ алы аз дӕр араздзыстӕм ирын. Бузныг фӕнды зӕгъын участниктӕн иуылдӕр, болельщиктӕн дӕр мӕ фӕнды зӕгъын, кӕй ӕрбацӕуын байдауынц, тынг интересӕн фӕкӕсын байдауынц. Мӕ ма мын чи феххуыс кодта командӕтӕ сӕмбырд кӕнынӕн, уыдонӕн дӕр ма мын бузныг фӕнды зӕгъын. Сӕрдмӕ ма ноджы план кӕнӕм теннисӕй монӕм вӕййӕм байда, волейболӕй монӕм вӕййӕм байда, легкий атлетиканӕн вӕййӕм байда троеборье. Турниры фӕлгӕтты командӕтӕ иууылдӕр ахъазыдысты кӕрӕдзиимӕ. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Схорзӕхджын сӕ кодтой майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Фыццаг бынат бацахста Дменисы хъӕуы командӕ, дыккаг Дзау, ӕртыккаг Сатихъар. Турниры хуыздӕр дуаргӕсыл банымадтой Лолоты Алексейы, хуыздӕр хъазӕг Бежанты Сӕрмӕт ӕмӕ хуыздӕр размӕбырсӕг та Дыгъуызты Гамлет. Джиоты Оксана, Куыдзеты Азӕмӕт, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.